We should be live on YouTube soon. Alright, let me just tweet real quick. ツイートだけしますね。Oops. Also on Twitch. Yes. Alright, there we go. 始まりましたかね。皆さん聞こえますかね。 Can everyone hear me? Hello, hello, welcome, welcome. 皆さん聞こえますか？ Can everyone hear me? Welcome. Hello, okay, you can hear me. Perfect. Alright. Do you believe in magic? テレビで学校へ英語教師ののびチューブです。Hello, this is Obi. Oh my god, I need to sneeze. Let me redo that. This is Nobi Tofe from Terate Gakuen, and today is my weekly Nobi Storytime stream. Oh, Hanobi, good morning. Thank you. Bless me. Thank you. Excuse me. Welcome. Good morning. Good afternoon. Good evening. Welcome. Alrighty. How is everyone doing today? I need some water. ちょっと水飲みます。Okay. So, alright. Why does it feel like it's been forever? Like, if I don't stream for like 2 or 3 days, it feels like it's been forever. I don't know. Maybe it's just me. Yeah, it feels weird. But anyways, good morning. Ohanabi. What was I about to say? 何言おうとしたんだっけ今。なんか言おうとしたな。Somehow I feel the same too. Really? It has been 13 years. Oh my god. Time has gone so fast. Can you guys believe it's already mid-September? もう9月半ばとかやばくない? I'm not ready for this year to end yet. Hi, welcome, welcome. まだ今年終わるのは早いよ. I'm not ready. I'm not ready yet. Time needs to go by slower. We need more time. Or I need more time. もっと時間が必要. Summer has ended already. That's true. Like, you know how I was saying that like there's that one week, the first week of September was like the hottest week of the year for me. And then after that week, all of a sudden it got super cool. And now at night it's cold. It's like, what the heck? The difference in the temperature is like crazy. その割に暑すぎます. Oh, it's still hot in Japan? 日本はまだ暑いんだ. Well, for me, it's much cooler. It's like the perfect temperature actually during the day. At night, it gets a little bit too cold. But yes. So, today's story is today's cooking week. And I think today's dish is actually going to be one of the hardest one to guess. Or at least personally, I think it'll be hard. Especially for the JP viewers. Because I think this is a dish that's not very well known in Japan. The EU gang might know. Because this, I don't know, this might have actually originated from EU. So, yeah. 今日はクッキングの今日の料理エピソードなので、今日のね、作るもの多分ね、今までの中で一番当てにくいかもしれないです。日本であんまり浸透してないイメージがある料理なので、よく聞いて当ててみてください。Okay?
I'll just give you guys a hint that it is kind of like a fall dish. Like, at least Americans like to eat it during colder seasons, starting from fall. So yeah, I'll give you that hint. 一つヒントとしては、寒い、涼しい時期とかに食べがちの料理かもしれないですね。特にアメリカ人は秋頃から食べるのが好きなお料理です。なので、ちょっとそのヒントをもとによく聞いててくださいね。Okay? We have a lot of ingredients today. 材料多めなので今日は聞いててください。Alright! So why don't we get started? Alright, いきますよ。The infamous pumpkin spice latte. You know, I thought about doing that today, but I thought it was a little too early because for me, pumpkin spice latte is like an October thing. But they already have it on the menus. But I've never had pumpkin spice latte though. I don't know. It's just not very like it's not something that I like to, try. But anyways. Let's start. じゃあやりましょう。いきます。Alright, we are going to start as usual. If you need Japanese subtitles, 日本語和訳が必要な方は今のうちにね、Twitch の方に移動してください。OK? いきますよ。Alright. 言います。Nobi, a young witch who was known for being cheerfully clumsy, decided to make Hold on. ChatGPT just can't have their grammar. Okay, never mind. One more time. Redo. That was on me. That was my fault. じゃあもう一回やり直します。すいません。最初からいきます。Nobi, a young witch who was known for being cheerfully clumsy, decided to try making something special today. She had heard about a comforting dish and was excited to cook it. With her apron on, she started her adventure in the kitchen. First, Nobi took out some chicken breasts and began cutting them into pieces. Her knife slipped and chunks of chicken flew off the counter. Oops, she said, using her wand to clean up the mess. She turned on the stove and melted a big spoonful of butter in a pan. It crackled and popped, making Nobi jump back with a surprised yelp. Next, she worked on the vegetables. She chopped carrots, peas, and potatoes, but her knife was a bit shaky. The vegetables rolled off the counter, and Nobi giggled as she picked them up, using her wand to keep the kitchen clean. Nobi added the chicken and vegetables to a large pot. She poured in chicken broth and sprinkled in salt, thyme, and rosemary. The smell was delicious and made her smile. Then she added a splash of cream. As she did, a puff of white mist rose up, making her sneeze. The kitchen filled with a light cloud of flour when she accidentally knocked over a bowl. Nobi laughed and used her wand to clear the mess. While the filling cooked and thickened, Nobi moved on to the crust. She rolled out dough on the counter, but it kept sticking, so she used her wand to help flatten it evenly. She put one layer of dough into a pie dish and carefully poured in the creamy chicken mixture.
with a little more dough, she covered the top, crimped the edges with her fingers, and cut some pretty designs on top. She put the pie into the oven and set the timer. As it baked, the kitchen filled with a wonderful smell. When the timer went off, Noppy took the pie out of the oven. It was golden brown and looked perfect. She let it cool for a bit, then cut a slice. Okay, we are going to stop here before we read the last paragraph. So please guess what I made. じゃあ一回ここで止めます。最後の文章を読む前に答えが入っているので、今日作ったものを当ててみてください。何を作ったでしょうか？じゃあみんなが考えてる間にね、材料の復習しましょう。So while you guys are guessing, let's go over the ingredients real quick. So we had chicken breasts. We had some butter, carrots, peas, potatoes, chicken broth, spices, so salt, thyme, and rosemary, and some crust, like a pie crust. That's a big hint. So what do you think we made? 主な材料は、鶏胸肉と野菜と、あと、パイ生地ですね。パイの生地。これ結構大きいヒントです。What did we make? Oh, we also had some cream. あと、What's heavy cream in Japanese? What's heavy cream in Japanese? クリームかなもありましたね、材料に。お、キッシュ That might actually be pretty close. 近いそれ系です。それ系。でもな、日本にあまり浸透されてないかもしれないな。I feel like this is very... Oh, I see an answer! すごい一恵さんピンポンピンポン Very good! Chicken cream pot pie? I don't know if that's the Japanese name. それ日本名かわかんないんだけど、英語だと it's the English name is called chicken pot pie. Yes, chicken pot pie is the answer. おはのび welcome! 今ちょうどね、お話読み終わって答えを、今日作った食べ物の答えをみんなで当ててもらいました。So we made chicken pot pie. チキンポットパイ作りました。So I'm gonna read the last paragraph. 最後の文章読むので聞いててください。Taking a bite, Noppy's face lit up with joy. The pie was delicious. Even with her clumsy cooking, she had made a wonderful homemade chicken pot pie. She enjoyed every bite and felt proud of her magical creation. The end. 終わり。Okay, so we made chicken pot pie. Have you guys ever heard of chicken pot pie, or have you ever tried chicken pot pie? I don't know if is this like a thing in EU? チキンポットパイを作りました。みんな聞いたことある？それか食べたことあったりするかな？どうだろう？ It's pretty good. I've had a couple in the past, but they were all like not handmade. They're all like frozen chicken pot pie, and they weren't. It's good, but it wasn't my favorite. Maybe it'll change if I have like actual homemade chicken pot pie, but OBS is having some issues, it looks like. Can you guys hear me? Hello? Are we back? Can you guys hear me? Are you still alive? Do まだ聞こえる？ You can okay. Alright, that's good. Okay, よかったOkay. パイで蓋してあるやつ。そう。So, reading off the recipe, レシピ
のね、この作ってるのを見ると、so it has chicken and vegetables, and then it's like a creamy kind of like a stew kind of thing, and it's like in a pie crust. So, まあ簡単に言うとなんかクリームシチューっぽいものね、チキンと野菜が入ったクリームシチューっぽいもの、シチューよりはもっともっと thick. It's more thick. もっとスープなんかこうサラサラなスープじゃなくてこうまあちょっと日本語わかんないけど、そういうのがパイの生地に入れられた食べ物です。Yeah. Why are you always a girl failure? I'm not a girl failure. I made it, so I was able to make it. If I wasn't able to make it, then you could call me a girl failure. But I was able to make it, so it's not a girl failure. 調べたら既製品でなんかそれっぽいの食べたことある。あ、本当にケンタッキーで売ってるんだ、日本。Oh, KFC has it in Japan? Oh, I wonder if the ones in here, over here has KFC. I don't know. Oh yeah, and so if you've never tried it and if you want to try, please go to KFC in Japan maybe. ケンタッキーがあるみたいなのでね、気になる方はぜひ食べてみてください。多分ね、近いものだと思います。Yeah. So, I guess, yeah, this has to have been originated from the UK or something, but maybe it's called differently in EU? I don't know, but people like to eat this as like, kind of like I don't know if it's like considered comfort food for people, but it's like a very winter-ish dish. なんか冬とか秋とかに食べられがちな食べ物ですね。やっぱ熱いほかほかの食べ物なので。いや。冬になるとコンビニもある。え、そうなの？意外。Oh, I didn't think that Japan had this. But I guess Japanese people do like cream stew. That's like one of their favorite foods, I feel like. Like rather than like beef stew, cream stew is more popular in Japan. So I guess since it's kind of like a cream stew in a pie, Japanese people would like it. 日本人はビーフシチューよりもクリームシチューの方が好きなイメージだから、クリームシチューが好きならありそうだよね。パイの中にクリームシチューが入ってるもんみたいなもんだから。うん。Shepherd pie. Oh, yeah. It's a shepherd pie? Is that what it's called in the EU? もしかしたらシェパードパイっていう呼び方をする人もいるかもしれない。Yeah. But anyways, ノピはね、あんまり食べたことないです。ちっちゃい頃に、なんか、冷凍のやつがね、一人分のやつとかが売ってて、それをよくお母さんがなんか、ご飯作れない時とか、時間ない時とかにくれてたんだけど、そんなに好きじゃなかった。嫌いじゃないけど、あんまり好きじゃなかった。もしかしたら手作りの食べたら変わるかもしれないけど。Yeah. But yes, anyways, that's what we made today. So, I chose this because, you know, we are getting into the fall season. So, I feel like I'm gonna start, you know, Americans love fall for some reason. I mean, I get it, but it's like they're like overly obsessed with fall sometimes. So, I'm gonna start picking some fall-ish, you know, food for future cooking stories. So, yeah. Yeah. Welcome! いらっしゃい。今日は、もう9月に入ったということでね、これから、アメリカ人はね、なんかね、秋がすっごい好きなの、なぜかわかんないけど。だから、秋によく食べられる料理とかを今後の、この9月、10月、11月ぐらいはちょこちょこ入れていこうかなと思うので。はい。I don't know if there's many other, like, American dishes, like, it's hard to explain. It's like there's a lot of different type of dishes, but they don't have like actual names. It's always like Brussels sprouts and pumpkin something. So it's not like, you know, it's not like
kare or something, right? It's always like the ingredient name, so it's like not something, if that makes sense. So it's hard to choose dishes. But anyways, I'll try to find something in the future. Yeah. シェパーズパイ食べたことあるけど、ポットパイとは違うイメージ。あ、本当に違う？じゃあ違うのかもしれない。のっぴシェパードパイ食べたことないからな。But anyways, alright. So, why don't we go over the 3 words for today then? じゃあ今日のね、3つの言葉やっていきましょうかね。So first word is clumsy. Clumsy. Okay. Alright, I'm gonna read the sentence, so please guess. We actually had clumsy 2 times, so I'm gonna read both sentences. 例文、今回の文章を読んでいくので当ててみてください、意味。2つ使ってたので両方読みますね。First sentence. Noppy, a young witch who was known for being cheerfully clumsy, decided to try making something special today. Okay. この文章は、最初の1文目ですね。お話の。ノーピンは、魔女で、陽気な何々。陽気で何々で、今日は何か特別なものを作ろうと思いました。ノーピンの、性格みたいな。性格というか、キャラクターを説明しますね。この文章じゃ分かりにくいのでもう一個の文章を読みますね。I'm gonna read that second sentence. Even with her clumsy cooking, she had made a wonderful homemade chicken pot pie. 最後の方の文章ですね。何々な料理スキルでも素敵な手作りのチキンポットパイが完成しましたっていう文章ですね。なので何々な料理スキルでも成功しましたよみたいな感じの意味です。So what does clumsy mean? しっかり者とはちょっと違うかな。Just FYI, this is the Noppy in the story, not me in real life, okay? 答えありましたね。不器用 very good. Yes, 不器用とか、下手とかっていう意味も若干ニュアンス的にあるかもね。おっちょこちょいとかですね。はい。これはお話の中でのノピであって、現実世界のノピのことではないので、そこだけね、気をつけてください。はい。はい。very good. So, clumsy means 不器用とかですね。辞書を引くと、不器用な、下手な、ぎこちない、動きの鈍い、何々が不器用で、下手でまずい、不格好な、作りにくい、なんかすごいネガティブですね。っていう意味ですね。でもなんかノピのイメージだと、英語だと、ここまでなんか、これ今言ったやつって全部すごい結構ネガティブな意味じゃん。こういう意味イコール clumsy って言われたくないっていうイメージじゃん。なんか言われたらなんか悪口言われてるみたいなような意味っぽいけど、なんかclumsy はここまでひどいイメージではない。もうちょっと軽いイメージのニュアンスです。英語だと。I feel like clumsy isn't that negative of a word. Is it not? Isn't it? For me, I don't take clumsy as that negative. Sure, it's not like the most positive word, but it's like not that negative. In Japanese, it sounds really negative. I don't know, unless I was like, I was interpreting clumsy too positively when it really actually means is a negative. Yeah, is that like a cutesy tone, right? Yeah, okay. I'm glad you guys feel the same. Yeah, okay. そうですね。やっぱりみんな英語圏のみんなに今確認したけど、clumsy はこの日本語訳にするとすごいネガティブなニュアンスになってるけど、どっちかというとおっちょこちょいとかそういう感じのイメージよりです。なんか不器用で下手でぎこちなくてみたいな、そんななんかclumsy って言われたらもうなんかうわひどいっていう感じの言葉ではなくて、
なんかちょっとおっちょこちょいだねとか、あ、ちょっと不器用だね、あははみたいな軽いイメージの方があります、英語で使うときは。なのでうっかり者とか、そうそうそう、それぐらいのニュアンスだから言われたりしてもそんなに気づかなくて大丈夫です。っていう時もそんなにひどいこと言ってる風に思わなくて大丈夫です。なのでこれはあれですね、なんだろう、これはニュアンスが変わってきてるのかな、昔と変わって。どうなんだろう。Yeah, it's like more accident prone. Yeah. なんかこうわざとやってるわけではなくて、こうなんだろう、わざとじゃなくてアクシデントみたいな感じの不器用ですね。はい。なのでそこは頭に入れといたらいいかもしれないです。Okay. Alright, next word. 次の言葉。sprinkled. Sprinkled. もしくは sprinkle でもいいですね。これは D がつくと、過去形になっているので D を抜いた sprinkle でもいいです。sprinkled が文章入ってたので sprinkled で文章読むので当ててみてください。Please try guessing what this means. She poured in chicken broth and sprinkled in salt, thyme, and rosemary.A thyme. Wait, is it thyme or thyme? I think it's thyme. Sprinkled. 回転ちょっと違うかな。広まるかちょっと違うかな。この文章の説明すると、スパイスとかの話をしてる時ですね。チキンの出汁に塩、タイムとローズメリーを何々しました。sprinkled。入れましたって意味なんだけど、入れ方かな、これは入れ方の種類の一つですね。あ、答えありましたね。ふりかけるが一番近いと思います。Very good. Very good. So, according to the dictionary, ふりかけるとか巻き散らすとか、あとは水をまくとか軽く濡らすとかっていう意味にもありますね。あと霧吹きするとかっていう意味ですね。でもこれもまたふりかける、ふりかけるが一番近いかもな。巻き散らすはそんなに使わないかもしれない。なんかこうパラパラパラってやるみたいなイメージですね。Does Japanese have the expression of pinch of salt?We say like 一つまみ for pinch of salt. Yeah. スプリンクラー、そうそうそう、スプリンクラーってさ、パスさら、効果音がわかんないよ。おはようございます。Good morning. そう、スプリンクラーの振りかけてる感じ。あれです。あの感じがスプリンクルです。にゃ。そうそうそう。庭とかをスプリンクラーって言います。そう。日本語でスプリンクラーって言うんだね。知らなかった。英語でもスプリンクラーって言うけど、日本語でも言うとはあんまなかった。あとは、日本だとすんげえ変な名前で言うんだよ。Japan calls sprinkles. They have like a weird ass name for sprinkles. I forgot what it was. Sprinkles in Japanese. お菓子とかにさ、かけるカラフルなちっちゃいなんか砂糖でできたさ、なんかちっちゃい細いなんか糸をいっぱいカットしたさ、カラフルなやつあるじゃん。あれ名前なんていうの、日本語。あれ変な名前で言うよね、日本。なんだっけあれ、なんだっけ、ちょっと But Japan calls sprinkles in a super weird name like スプラッシャーとか、チョコスプレーそれ英語では sprinkles って言います。sprinkles って言います。Those are called sprinkles in English. Yeah, カラースプレー They call them color spray. It's so weird. But yeah, those are called sprinkles in America, okay? Or in English. 英語では sprinkles って言います。なぜならあれを振りかけてる感じだから。Okay? カラースプレーとか意味わかんない。マジで。sprinkles です。Okay? にゃー。そう、こう、振りかけてる感じがするじゃん。カラフルなあれを。だから sprinkles って言うんです。
It's not spraying, it's sprinkles. スプレーじゃなくて振りかけてる感じ。Yeah. Whoever made that name should rename it. I don't like it. But anyways. なので今日の2つ目が sprinkled. sprinkles とかですね。あと sprinkling とかも使いますね。動詞なので。because it's a verb. Yeah. Okay. Alright, last word. で最後の言葉。Last word is good morning, welcome. Creation. Okay. I'm gonna read the sentence. I'll guess what the sentence mean or the word means. じゃあ読むので意味当ててみてください。これ一番最後の文章ですね。It's the very, very last sentence. She enjoyed every bite and felt proud of her magical creation. Oh, that's fast. 早かったね、みんな。創作が一番近いと思います。いや、創作が一番近いと思います。この文章を説明すると、完成したパイを食べた時の、全部食べてる間、毎口、すごく美味しくて、自分の、魔法のような何々にとっても、満足してましたみたいな感じですね。そう、creation は、辞書によると、もう漢字読めない。漢字読めないばっかり。はい、これ皆さん読んでください。I don't know how to read the 漢字。その後は創作、作品、産物、創作、なんとか物ですね。とりあえず、そういう意味ですね。Yeah. そう、creative とかっていう言葉から同じですね。creation and creative has the same create は作るって意味なので、create は作るって意味なので、creation とか creative とか全部同じ最初の create の t まであるでしょ。なので、だいたいこの create がついてたら何かをどういう気かなって思ってもらえれば、新しい言葉を見つけても意味を当てやすいですね。創造、創設、天地創造、創生。読めねえよ絶対すんなの。すげえ。なるほど。make じゃなくて create なんですね。make と create 似てるけど、なんか、create の方がなんか作品的な感じかなっていうイメージがある。あと create の方がちょっと make よりもちょっとなんか make はなんか子供がよく使えそうな。別に使ってもいいんだけどcreate を使った方がちょっと大人っぽく聞こえるかな。毎回 make ばっかりよりもcreate なんか作品とか説明してるときは create って言った方がいいときの方が多いかもしれないですね。はい。あと create の方が若干英語で言う丁寧みたいな。make の方がカジュアルで create の方が大人っぽい感じです。Okay. But anyways, so today's words なのでcreation はね、これは結構使うシチュエーションは限られると思いますけど、全然日常的に使う言葉ではあるので、ぜひ覚えてください。So today's words were clumsy, sprinkled, and creation. Okay? 今日の3つの言葉でした。ぜひ覚えてください。Alright. じゃあ、軽くね、日本語訳を読んでいきたいと思います。Okay, so I'm gonna read the Japanese translation real quick, so please bear with me. じゃあいきます。ノプという若い魔女はその陽気な不器用さで知られていました。さっきの clumsy が不器用っていう言葉に翻訳されてますね。今日は特別なものを作ってみようと決めました。彼女は心温まる料理について聞いたことがあり、料理するのが楽しみでした。エプロンをひらひらさせながら彼女は台所での冒険を始めました。まずノピは
鶏の胸肉を取り出し、いくつかの大きさに切り始めました。ナイフが少し滑ってしまい、鶏肉の塊がカウンターから飛び出しました。おっとと彼女は叫び、ワンド、これ杖ですね。杖を使って散らばったものを掃除しました。コンロをつけて大さじ1杯のバターをフライパンで溶かしました。バターがパチパチと音を立てて、ノピは驚いて後ろに飛びのきました。次に彼女は野菜に取り掛かりました。人参、グリーンピース、じゃがいもを切りましたが、ナイフが少し不安定でした。野菜がカウンターから転がり落ち、ノピはそれを拾いながら笑い、杖で台所をきれいに保ちました。ノピは鶏肉と野菜を大きな鍋に入れました。鶏の出汁を注ぎ、塩、タイム、ローズマリーを振り入れました。これ振り入れましたが、これがスプリンクルですね、さっきの。香りがとても美味しく、彼女は笑顔になりました。その後、クリームを少し加えました。すると、白い霧が立ち上がり、彼女はくしゃみをしました。ボウルを倒してしまい、台所に軽い小麦粉の雲が広がりました。ノピを笑いながら、杖で混乱を片付けました。ぐちゃぐちゃになったものですね。具が煮て、とろみがついている間に、ノピはパイの生地に通りかかりました。カウンターで生地を伸ばしましたが、生地がくっついてしまうので、杖を使って均等に伸ばしました。パイ皿に1枚の生地を敷き、クリーミーな鶏肉の混合物を慎重に注ぎました。その後、もう少し生地を使って上に覆い、端を指で押し込み、上に可愛いデザインを切り抜きました。パイをオーブンに入れ、タイマーをセットしました。焼いてる間、台所には素晴らしい温かい匂いが広がりました。タイマーが鳴った時、ノピはパイをオーブンから取り出しました。パイは黄金色で完璧に見えました。少し冷ましてからスライスを切りました。一口食べるとノピの顔を喜びで輝きました。パイはとっても美味しかったです。たとえ不器用に料理をしても、彼女は素晴らしい自家製のチキンポットパイを作ることができました。またここの不器用がクラムズィでしたね。最後が、彼女は一口一口を楽しみながら自分の魔法のような創作物に誇りを感じました。これがクリエーション、創作物でしたね。はい、おしまいって感じです。Alright, so that was the story. Do we have any questions? 質問などありましたら今のうちにコメント欄に書いてください。Yeah, I want to have homemade chicken pot pie. That sounds good. Because I do like pie crusts. I think the ones that I used to eat, the frozen ones, because they were, of course, frozen ones. The pie crust wasn't bad because you put it in the oven, but it was like, you know, it's not homemade. It's not like freshly cooked. So, yes, I am a crust girly. I love the crust. I like the flaky crust too. The flaky crunchy crust. Yeah. 手作りのチキンポットパイ食べてみたいな。食べたことないから。冷凍のしか食べたことないから、冷凍もまずくないんだよ。でもやっぱね、手作りのね、で焼きたてのパイの生地のサクサクのね、あれとはね、やっぱかなわないから。Yeah, I wanna try. 先生、隠し味とかありますか？ないんじゃない？なんか、日本、なんかそういう隠し味ってあんまりないよね。でもまあ、隠し味になるのかな？なんか、この料理はないけど、よくなんかいろいろマスタードとかそういう感じのものとか入れたりするよね。特にアメリカの料理は。今回は特になかったですね。うん。手作り食べたいよね。でも大変そう。パイとかやるの絶対ノピはやりたくないわ。I wouldn't want to make it. Like if I had a big kitchen, maybe I'll do it, but I don't have a big kitchen. So I wouldn't want to hand make it myself. But
Yeah. Yeah, some things that I would never hand make on my own are deep frying stuff. Anything where I have to like roll out a dough and make, and yeah, anything messy I wouldn't do unless I had a big kitchen. Yeah. のびは、まあそもそもキッチンがちっちゃいのでやらないけど、まあ、でっかいキッチンがない限り絶対作りたくないものは揚げ物と、なんかそういう生地とか出してなんかやらなきゃダメな、ちょっとなんかこうぐちゃぐちゃになりがちなお料理とかはちょっとやりたくないです。So no baking? I like baking sometimes. Like I like if it's like making cookies or like pancakes or muffins, like those kind of stuff are like, it's not as messy, right? But like rolling out a dough and like, you know, making like cutout cookies. Like cutout cookies are different from like chocolate chip cookies because if you get the dough, you just have to flop it onto the pan. But I don't like the ones where you have to like actually make shapes and stuff. I like doing it because it's fun, but I'll only do it if I am on like break or something, if that makes sense. But yeah. And also deep frying is scary. It's messy too. And also like, what do you do with all that oil? Like, I don't want to reuse it. I know people reuse it, but I don't know. Just the thought of reusing all that doesn't, I don't know. I don't want to deal with it. パイ生地伸ばすのに魔法を使ってました。そう、魔法いっぱい使ってましたね。いやー。作る大変そうね。ちょっと作るの大変な方だと思う。パイ生地がね。パイ系はだいたい生地がね、大変だよね。Drink it. What the heck, you're a monster. じゃあ、他にね、なんだ質問なければ、文法やら言葉やらの英語のところについての質問がなければ、今日の名前呼びの方行こうかな。What should we do for today's keyword? We've done pie already, because we did like blueberry pie in the past stories. But I do, you know, this is totally off topic, but Sencho's Pai Pai Kamen, that song's been kind of like only the chorus because I haven't been able to listen to it much, but that's been like kind of looping in my head. And like today we had pie, and she says Pai Pai, right? Okay, that's not why I made today's story, but yeah, I don't know. I just wanted to talk about it. 関係ないけど、最近ね、船長宝生マリン船長がね、新しい折曲を出してね、パイパイ仮面っていうね、曲出してね、そのサビのところだけが頭の中でずっとね、ぐるぐる回っててっていう、まあ全然関係ない話をしたかったっていう。聞いてない方はぜひ聴いてください。とってもいい曲ですよ。面白い曲です。面白い曲、まあ普通にいい曲だし、歌詞も面白かった。うん。はい。っていう。何にしよう今日のキーワード。はあ。いや、待って、パイとパイパイで、なんか、やっぱ関連してるから。ほんと、今週出たばっかりの曲です。うん。どうしよう。今年なんかパイの曲めっちゃ多くない？なんだ、姫ひなさんも、I Pie Dance Hall もそうだったし。あれパイって言ってんの知らなかったもん。もちちゃんと猫ちゃんがカバーするまで、あれパイの話してんだって知らなかった。あの曲ちょっと歌詞が聞き取りにくいから、知らなかった。Like, I didn't realize the Hime Hina song was also talking about pie. But yes. 今日のキーワードどうしよう。should we just do pie again? もうこんだけパイの話したからパイにするか。パイにしよう。まあ、いろんなパイの話したけど、we talked about a lot of different kind of pies, but let's do pie. こんだけパイの話したからパイにしないわけはないか。はい、じゃあ今日はキーワード今日パイです。
Alright, please put pie in the chat and I will roll call. パイって入れてくれたらコメント欄、入れてくれたらお名前呼びしますので、ぜひ、お願いします。Alright. パイタクチャンネル thank you for coming. Alpha, thank you for coming. Shoes, thank you for coming. Seki, thank you for coming. たぬきのしっぽ thank you. Pie. Oh, did you guys know that March 14 is also Pie Day? And Iteza, thank you for coming. Alexander, thank you for coming. Haru, thank you for coming. L fruit? E fruit? Is that an L or an I at the beginning of your name? But thank you for coming. Shiora, thank you for coming. Onigami, thank you for coming. Tarushiba, thank you for coming. Ichie, thank you for coming. Shitty Weeb, thank you for coming. I honestly thought I thought your name was Skibbity Weeb. But thank you for coming. Asunosaku, thank you for coming. みんな知ってた ?3 月14日エイちゃん誕生日か。アメリカではね、パイの日って言われてるんだよ。And then a lot of pizza places does like discounts on that day. よくね、その3月14日はね、アメリカはね、結構ピザ屋さんとかがね、ピザね、安売りとかしたりする。おはようございます。あ、ケイロさんおはようございます。Welcome, welcome. Yeah, we call it Pie Day. 3.14 3.14 の日だからパイの日って呼ぶんだよ。Yeah. But yes, anyone else? I think I called everyone, right? みんな呼んだかな? I think I called everyone. Okay. So, パイなのにピザとは、ピザのこともパイって呼ぶんだよ。英語だと。アメリカだけかな? そう。ピザのことパイって言うんです。We call pizzas pies. Yes, that's why. But anyways, for the rest of the week, so I'll be posting another short video on Friday. That's gonna be my last Anime Expo shorts. I know you guys have been, you guys are probably thinking like, oh my god, how many more AX videos are you gonna post? This was my last one. But on Friday, I'm gonna post our final AX video, and then on Saturday, I'm gonna be playing Minecraft. So yes, it'll be a chill stream though. It'll be a very, very chill stream. I think I'll be like doing a lot of Zatsu in that stream. あさってですね、最後のアニメエキスポ関連のショート動画を投稿します。どんだけアニメエキスポこすんねんって思われるかもしれないけど、これが最後です。はい。最後のアニメエキスポ関連の動画を載せます。投稿します。で、そしたらその次の日には、マゼクラしますね。とっても多分今週のマゼクラ配信、マイクラ配信はすごいまったりした感じだと思うので、雑談多めになると思うので、まったりやっていこうと思います。Yeah. It's fine, it helps with the FOMO. It's true. Yeah, we're like, I spent so much time and money to go there, so we were like, we need to like post as many shorts as we can. Like, we need to get our money's worth from that. So yeah, we ended up posting a lot of shorts, but yeah. So, but anyways, that'll be this week. Next week is actually kind of busy, so hope you guys look forward to it. I did retweet one of the posts, but I'll like quote retweet it later. So yeah. But anyway, そんな感じですね. Okay. Alright, my lunchtime break is almost ending, so I gotta go. じゃあ、今日はこの感じで終わりたいと思います。If you haven't already, please do like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録と高評価お願いします。As always, thank you so much for coming. Have a magical rest of your day, and I will see you guys on Saturday. 土曜日。日本だと日曜日ですね。日曜日の朝にお会いしましょう。おつのびでした。バイガーイ。